Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ttilin bxir. La vidéo-agi, aytmaten, ad nemmeslay ɣef uṭakku n terbaɛt n la JSK, Lamine Ouattara. Qbel ad nemmeslay ɣef uṭakku-agi n terbaɛt n la JSK Ouattara, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne-nneɣ, aytmaten, Karim DZ Info, ad tlaykim la vidéo-agi, akken ad ken-in-yaweḍ ujdid la chaîne-nneɣ, ncallah, u tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Am akken twalam, ay imferǧen n terbaɛt n la JSK, akken Lamine Ouattara tessawel-as-d tmurt-agi n Burkina Faso, akken ad yekki di le stage texdem terbaɛt-agi n Burkina Faso di le 25 mai aramma d le 10 juin, ncallah, akken ad theggi tmurt-agi n Burkina Faso i uɛeddi à la Coupe d'Afrique. Lexbar-agi, aytmaten, d ṣṣeḥ, twekked-it-id la direction n terbaɛt n la JSK. Tenna-d akken Burkina Faso tkunvuki-d amyurar n terbaɛt n la JSK, Lamine Ouattara, akken ad iḥḍer di le stage-agi ara texdem terbaɛt-agi n Burkina Faso, i yesɛan snat temliliyin, yiwet zdat n Cap Vert, ma d timlilit tis snat zdat Leswatini. Tura, aytmaten, asiwel-agi d-ssawlen n Lamine Ouattara ad ixdem kra n wuguren i terbaɛt n la JSK, xas akka balak les dates FIFA ur ttiyit ara temliliyin di championnat-agi-nneɣ ama d championnat nniḍen, mais la JSK, am akken twalam, ad tleɛɛeb ɣef championnat, tleɛɛeb ɣef deuxième place, u teḥwaǧ akk imyuraren-is akken ad ḥeḍren di stade n Tizi Uzzu, ad préparin, xas ulac timliliyin akka officielles, mais teḥwaǧ-iten akken ad heggin i temliliyin d-iteddun, axaṭer, am akken wen-d-nniɣ, tarbaɛt n la JSK tettraǧu-d s temliliyin weɛrit mliḥ mliḥ akken ad teḥrez amḍiq-nsen di deuxième place di championnat-agi, mačči d lḥaǧa isehlen. La préparation, yaq uheggi, yaq asleɣmay atunsi Ɛmar Swiyaḥ ad yini akk imyurar-agi gar ifassen-is akken ad iẓer amyurar neɣ ad iẓer ixeṣṣa seg imyurar-agi. Safi, amyurar-agi Ouattara yezmer ad ixdem kra n wuguren kan i terbaɛt n la JSK, mais amyurar-agi neḥwaǧ-it di championnat-agi-nneɣ, imi mazal rebɛa temliliyin akken ad tekfu championnat-agi-nneɣ. Ad s-nini bonne chance i Lamine Ouattara, ncallah ma iruḥ ar stage-agi ad yuɣal di la forme kter n wakken i yella. Nettmenni-as diɣ afud igerrzen i terbaɛt n la JSK di temliliyin-agi i d-iteddun akka di championnat-agi-nneɣ, xaṭer deuxième place mačči d ayen isehlen, axaṭer aṭas n trebbuyaɛ diɣenna i yessaramen akken ad ṭṭfent deuxième place. Tanemmirt-nwen, à la prochaine vidéo, ncallah. Nettmenni-as afud igerrzen i Lamine Ouattara. Tanemmirt-nwen.